Hallelujah, praise God. E le sui lava le Atua, e lelei lava le Atua. E le pipelo foi le Atua. Amene. Ah. E i ai taimi e kuluku ai le tagata. Amene. Ah. A o le Atua e le mafai ona pepelo. Ia pe a faapea o le kuluku e faauiga faapena e pepelo. Amene. Ah. Ae sao lea fai mai le Tusi Paia. E pepelo le tagata, a o le Atua e le mafai ona pepelo. Faafetai i molimau foi lenei taeao, o lenei taeao e sauni mai, ia ae oso atu le lomatua, pei lava e tou te silafia. Tele lava o taimi tou te le vaai lava o ofu se mapea. Oso atu le lomatua, avatu lou apo ma fai mai, fai kapea. Fai, ai. Ia, ia toe oso mai lau ma faufau la i lona alofa na whakau ai lou, lou alo. Ia, ou toe valaau mai loa, ua lelei, na fai ma pea, a. Ae ko kiki a fai e lau tala foi na fai e tala a Tavita lea na fai a ia Saula. Ke le masani i ofu. Ia, e faafetai o le a ua ofu. Ona ua tau foi lou mafaufau, e le o le ofu a o i, aua e lelei foi le pea o pea o fafo, koe pea foi totonu. Amene. A. Ia, ae faafetai le Atua e tatou aulia mai lenei taimi. Faafetai foi o lea vaai atu i nai uso ia, tatou mafuta i lenei po o fanau foi lea tatou te mafuta i lenei taeao. E oo loa tatou i le tulaga lea ua tatou talia Iesu, e le toe tagata ese. O le mea lena e toso ae ai lou mafaufau, o tatou o le aiga e tasi. Amene. A. E le toe femasalosaloai. Ua tatou, e tasi lo tatou Tama e faalogo uma ai tatou, na o le Agaga Paia a le Atua. Amene. A. A o tatou foi o le aiga e tasi, ua tutusa lelei o tatou loto. E pei lava le mafuaaga na mafua ai na faatupu foi lenei mea o le tatou malolo i le lua vaiaso. O lota manao foi lele ua i ai nisi o tatou e fia o e asi aiga i taimi faapea. Amene. A. Aga mafua ai. Ia se i tatalo pea i le Atua aua e i ai nisi taimi e fai ai ata faaiuga. E pei lava ta te faalogo i lota agaga, pei e fai mai le Atua ia te, matua sese lava na mea e te fai. A. E sao, a. E i ai taimi faapena. E fuafua e le tagata, a le ona tasi fuafuaga a le tagata ma le Atua, pei lava te faalogo atu lava la e fai mai le agaga ia oe, sese tele au faaiuga. Ia, ae faafetai i le Atua o se avanoa lelei foi i le loto o le tagata. Ae i ai taimi e avea ai o se mea e le sao i luma o le Atua. Amene. A. Ae faamama o tatou loto, fiafia o tatou loto i le Atua. Ia, mea foi lena ua faapea ai na o le lua vaiaso o tatou malolo ai, ia tatou toe mafuta faatasi mai. O tatou tagata ua fusia faatasi i le alofa o le Atua. Tusa lelei le alofa o le Atua ia ma le tamaitiiti laitiiti lea le Ataleopati lea e nofo mai i. Tusa lelei. E le faailoga tagata foi le Atua. Amene. A. E manatua le tala a le aoao Tulafono lea na fai ia Iesu, le aoao lelei e, se a se mea lelei ou te faia ou te maua ai le ola e faavavau. Ae tali Iesu e amata faapea, e leai se tagata e lelei. Taimi nga lea i ai Iesu i lona tino tagata, lona uiga pei a lea fai mai Iesu e oa ia ia e le lelei. O la e tautatai e Iesu mafaufau o tagata, agai i le Atua. Fai mai lea o Iesu e leai ia se tagata e lelei, ua na o le toatasi e lelei, na o le Atua. O le lelei la o le Atua, e le faatuaoia. Amene. A. Ia tatou atiae se aiga, se ekalesia i le tuaiga lelei lena. E oo foi ia au, aua te tau lelei au. Leaga o tatou uma o tagata leaga sa faaleleia e le Atua. Amene. A. Fai mai tala a Paulo, o ia tatou te lelei ai, ua na faia ia tasi o e sa faalua. Lona uiga tagata sa eseese, ua tasi, ua faia e le Atua, i le faiga fou ua faia e le Atua, fai ina ia tasi. Tasi le loto, tasi le agaga, tasi le faatuatuaga, e tasi ai mea uma. Amene. A. E galulue faatasi, e fiafia faatasi, pei ona tatou i ai i lenei aso ua saunia le Atua, ina ia tatou faamanatuina ai. O molimau uma lava matautinoga ia na fai, ona ua amata le lauga, aua e i ai lou talitonuga o le Tusi Paia atoa o le Kerisimasi. O auala aumai e le Atua seia oo lava i le taimi na afio mai ai Iesu i le tino. Aua e leai sana agasala e na sau e tautau i luga o le satauro mo agasala a oe ma au. Amene. A. O lona toto ua faalatalataina mai ai tatou e toatele lava. Amene. A. Ae o le galuega a tatou e fai, o le tatou ola usiusitai i le Atua, ina ia mafai ona iloa ai le tasi o i tatou. Le gata i nā mea alofa eseese a le Atua, e fesoasoani i le isi i le isi. Amene. A. Tatou galulue foi lele ia tatou iloa le Atua ma le finagalo o le Atua. Praise God. Au, ia tulou lava le tausi foi ia Fialupe. Au la ua faatalofa i ai, ua fai atu, mea ua le ke pesi. Mai ua tuai mai. E le faapena le manatu o le Atua. Amene. A. Leai o e fesoasoani foi ia Fialupe, fesoasoani ia tatou uma. A ua e sau lava i le taimi ua e tu ai, ua e le, e ke sau lava e tu i le mea o e tu ai i luma o le Atua. Amene. A. E faaaoga i ai oe e le Atua. E faapena se lagona e taumomoli pea, ina ia fusia ai tatou aiga atoa i le alofa o le Atua ma tatou iloa ai, o le alofa o le Atua, e mafai ai ona e faamalosi le isi tagata. Amene. A. Te faamalosi ai i le alofa o le Atua. Pei ona molimau foi Evi, aua le faavaivai i le faia o le amio lelei aua ona po e tatau ai, e tatou te selesele mai ai pe afai tatou te le faavaivai. Lona uiga la, e i ai lava taimi faalavelave o tatou olaga, e i ai taimi e faasalavei ai Satani ma mea e taumafai lava e faapogisa le tatou vaai, pe taofia i tatou mai mea e tatau ona fai e finagalo i ai le Atua. Ia ona tatou vaivai lea, a o taimi faapena e le tatau ona tatou faavaivai. Faafetai tautinoga, pei lava o la e tau momoli mai lava i le loto o le tagata le lelei silisili o le Atua. Ma e le mafai ona fuatia. Amene. A. E maualuga e le mafai ona e au i ai. O le Atua e vavamamao tele ma le tagata, ae na aapa mai lava le aao o le Atua. O le alofa lena o le Atua. O le ata lena o le alofa o le Atua, na aapa mai lona aao agai i le tagata ua agasala. Amene. A. Lea na sau ai Iesu i le lalolagi, ae leai sana agasala. Ae na sau e fai ma tagata agasala, ina ia avea oe ma tagata amiotonu o le Atua. Sa molimau foi ia le uso ia Pati. Ia ua tea atu ai taimi sa tatou faavalevalea ai. Amene. A. Ua e oo foi ia au ia, o aso faapenei, e pei e fai ma mea toe i ai isi tagata i le isi tagata. I faiga o fiafiaga ma uiga. Amene. Ae la e fai i luga o le auala sese, o la e fiafia i le ava. Mea foi na e manaia le avea o Iesu ma amo i le olaga o le tagata. Pei ona fai mai le tala a le poto o Solomona, avatu le ava i le amole, ma le uaina i le ua tiga le loto. O le Tusi Paia, e faaleagaga atoa lava. E le o faapea la e aumai le ava foi le pulu po le a igoa o isi mau pia lea i ai ia oe, pei ona fai mai le tala. Leai, aumai o Iesu o le ava e malie ai le loto o le tagata o la e faanoanoa. E liliu i le itu faaleagaga mea uma o le Tusi Paia. Ae faafetai i le Atua i lenei taeao, ia o lea ua i ai uma le tatou aiga, atonu e le o atoatoa mai. Ia a o nai manatu laitiiti lava e faaopoopo i molimau, ia ma o tatou loto fiafia i lenei taeao i mea na faia e le Atua mo i tatou. Sue lava lau tusi faamolemole, na tasi lava fuaiupu e faitau mai, Teutonome 7, Feagaiga Tuai. Teutonome 7. A o sue lau tusi, e te iloa, o le faigata ia o le mea tau o le faatinoga o le mea sao. Ae vaai ai Iesu na sau, e matua sao lelei le mea na afio mai ai, ae matua sauaina e tagata. Sa inoino i ai tagata, sa taufe, sa feanu i ai, feaa, faifai. A ua maua lau tusi i le Teutonome 7, se i faitau faatasi mai le fuaiupu e 9. Ia e iloa o Ieova lou Atua o le Atua lava ia. E a le faaupuga o lea laina? E leai se isi e tusa ma le Atua. Amene. E le sili ae se isi ia Ieova, o ia lava o le Atua. E leai se isi Atua e faaluaina. O le Atua faamaoni, o le na te tausi le feagaiga atoa ma le alofa i e alolofa atu ia te ia, ma tausiusi i ana poloaiga, e oo lava i le afe o tupulaga. O le Atua e lē mafai ona suia lona alofa nei seia oo i le faavavau. E lē faapito foi lona alofa i se tagata. Faatoa iloa lava le faapito o le alofa o le Atua, na ua tapuni le alofa tunoa o le Atua, ae le i usitai lava tagata i le Atua. Aua foi fai mai Tusi Paia, o le tagata amioleaga e alu agai Seoli. Amene. Fai mai tala fai Salamo, e silafia e Ieova le ala o e amiotonu, ae fano le ala o e agasala. O le autū la o le faamalosi atu i le tatou aiga i lenei taeao, manatua mea na faia e le Atua mo oe. O le tusi lea o Teutonome, fuaiupu lea na tatou faitauina, tusa o le fuaiupu lea e avea ma ki o le tusi o Teutonome. O le faamoemoe, ia faamanatu i le tagata, i tagata Isaraelu, mea na faia e le Atua, ina ia mafai ona faalototeleina ai i latou, ma ia ofoina atu ai o latou ola, e fai ma taulaga i le Atua. E faapena foi ia tatou. A e manatua mea na faia e le Atua iā oe, e te manatua i lou sau e te tapuai, e le mafai ona faatonua oe e le isi tagata, pe a e manatua mea na faia e le Atua iā oe. Amene. Amene. E te iloa oe faagaioi lou mafaufau, faagaioi lou tino, ona o la e te iloa mea la e faia e le Atua iā oe. Sa ou matamata i le fono, toatele ekalesia sa fai latou fono, fono tele a taitai o le lalolagi. Sa ou vaavaai lava i ai o nofonofo lava lea ma ou mafaufau faamaualalo lava lou loto i le Atua, ma ou faafetai i le Atua. Ua pei lava ni koneseti. Ua pei e tautauanau e oo lava i e o la e auauna i le Atua, e tama le faili, ae la e lava e gape le vai. O la e lava e nofonofo lava. Pei lava o ni tagata la e o atu e totogi le ulufale e o ai i se koneseti. A ou vaai atu, e le tasi. E oo foi i isi foi ekalesia tai pei o tatou, o fai foi na mea. O kasisi ai fua a Samoa ma Niu Sila ma usu ai vii o le fua. Talofa, A e alofa i le Atua, e leai lava ma se isi mea e faaluaina lou alofa i le Atua. E leai ma se isi mea. E le tau faatinoa atu ni mea faalelalolagi lou alofa i le Atua. E i ai nisi taimi tatou te mananao ai foi lele faagalo tiga o tatou loto, ona o ni mea na tutupu faapitoa ia te i tatou. Ia po o isi foi tagata, e te taumafai e faagalogalo mea tiga. A o e i ai i luma o le Atua, o le uiga lena o Isaraelu sa i ai, e i ai mea sa tiga ai, ae latou te faagalogalo, ae le mafai lava ona faagalo. Ae i ai taimi e tatou te faagalo ai ni mea tiga i o tatou loto, peitai, e mavae atu ni tausaga e tatou te toe manatua, o mea na tatou manatua, ua mou ese ia te i tatou. Ua ave ese le Atua ma o tatou loto. Ua galo. E le o toe manatua e tatou. Mea na tatou tiga ai ma tatou tigaina ai. Faapena foi tatou o i le Atua. Peitai e i ai isi taimi e toe oo mai ai ia tatou, toe manatua ai mea tiga. A o taimi taua na ua toe aumai ai e le Atua, ina ia mafai ai ona e mafaufau, o mea na e tiga ai, o mea e le tatau ona toe faia. Amene. A. So o se tagata lava e tiga i se mea, e aoaoina e le Atua, e le toe faia. Pe afai e toe faamanatu mai e le Atua i le loto o le tagata, tusa la fai mai le Atua, o mea na ua avatu ina ia e mafaufau ai, o mea e le tatau ona e toe faia. Ae aoga mea na i le taimi e toe oo mai o tatou mafaufau, e aoaoina ai tatou, e faalototeleina ai tatou e le Atua, ma saunia ai o tatou ola e le Atua, ina ia tatou ola pea e fiafia i le Atua. Amene. A. Amen. Ke iloa e ola fiafia i le Atua, leai ma se mea e ke afaina ai. Leai ma se mea e ke maosia ai. Amene. A. O le uiga na o le upu a Paulo fai mai, afai e au tatou ma le Atua, o ai se faasagatau mai ia te i tatou? Afai e leai lava se mea leaga e vaai a tagata i lou olaga, o le faailoga na o le au o oe ma le Atua, lona uiga e leai ma se tagata e mafai ona fai se tala ia oe. Amene. A. O le tala lena a Paulo, afai e au tatou ma le Atua, e le faapea o le faiga o se au loa pe se au lakapi, o lea ua fia au mai le Atua ia tatou. Leai, e au tatou agai i le Atua, mulimuli tatou i le Atua, manatua e tatou mea na fai mai ai le Atua, tatou te ola ai i mea na fai mai ai le Atua, e leai ma se isi e toe fai se tala ia oe. Amene. A. Aleluia, praise God. O le taua na o le Kerisimasi, pe a e mafaufau i ai, o le mea alofa a le Atua na aumai mo i tatou. Sa tuua e Isaraelu Aikupito, peitai, e le i taunuu pe le i vaai i latou i le nuu o le folafolaga. Mulimuli ane, sa saunia e Mose i latou tupulaga fou. O isi tupulaga uma lea na avatu muamua e le Atua, e leai se isi na oo i o. Amene. A. Ona o le le talitonu, ae sa faataamilo solo e le Atua i le vao, ma latou feoti ai i totonu o le toafa. A o tupulaga ia na toe aoao e Mose, o fanau o tagata na. Na saunia e Mose ina ia mafai ona oo i le nuu na folafolaina, ina ia taunuu e tusa ma folafolaga a le Atua. Amene. A. Aua foi o savaliga tagata, e tele faigata, e tele faafitauli. O le ala lena o le autū lea ua tatou autū ai lenei taeao tatou mafaufau. Manatua mea na faia e le Atua ia te oe. Ke iloa au fai atu nei, sii i luga lou aao pe afai na i ai se mea lelei na fai e le Atua ia oe, e sii uma lava tatou lima. Amene. Ah. E le galo mea na fai e le Atua. Ae a galo foi le tagata, o te ofo le tagata e galo ia te ia, mea lelei na faia e le Atua. Ina ua maea le aoaoga puupuu na a Mose i mea na tutupu i le tuanai, o mea e faasino tonu i galuega silisili a le Atua mo ona tagata, ona toe sailiili lea o Mose manatua o papa maa sa taei, sa tusi ai Tulafono. Ona toe sailiili lea e Mose e toe faamaumau lelei Tulafono ma tuu atu ia Iosua, auā o lea o le a sui ai Iosua. Ua iloa e Mose ua lata mai le oti. O le Tulafono, sa toe faaliliuina e Mose ma faamatalaina i se isi uiga e malamalama lelei ai o Tulafono e tusa o le feagaiga po o le tuugatala a le Atua mo ona tagata. O le tusi lena lea a Teutonome e faapena le ata o le tusi lea, o le feagaiga. O le feagaiga o le tuugatala a le Atua ma ona tagata. O le contract a le Atua ma ona tagata. E manino lelei le aoaoga, auā o mea na faia e le Atua e tatau ai a Isaraelu ona faamoemoe i le Atua ma mulimuli ma le usita'i i le Atua. Sa'o lelei. Amene. E aoga la le faamatalaga o le tusi lea ina ia mafai ona ta faalogo i ai ma tailoa ai le taua o le ola mulimuli o le tagata e fai mea la e fai mai le Atua. Aua e le faapea e valaau tatou i le Atua ona tatou atu lea faapea, ia pule lava oe i lau mea e fai. Leai, e faatonu mai e le Atua o tatou olaga. Auā o le faaoaoina o nei mataupu e saunia ai i latou, e saunia Isaraelu, e saunia ai tatou, ina ia tatou maua le nuu na folafolaina e le Atua. A e faalogo la i le feau nei, i le tusi o Deuteronome, ia e mafaufau pe na faapefea ona faatino e le Atua lona agalelei i lou olaga. Mafaufau lava. E le taua tele le lotu ia tatou, ae taua lou manatua pe na faapefea ona faatinoina e le Atua lona agalelei i lou olaga. Amene. Ua e nofo mai i ona o le lelei o le Atua, ua tatou i ai faatasi i ona o le agalelei o le Atua, ua ou faifeau ona o le agalelei o le Atua, ma e leai se isi e sili atu i le Atua, o au foi e tutusa ma outou, o tatou uma o tagata auauna a le Atua, ona o mea na faia e le Atua. Aleluia. Praise God. Na faia e le Atua ia te i tatou. E te toe, e te le toe tuuina atu ai lou tagata i nisi mea le lalolagi, ae te tuuina atu oe i le Atua ma e usiusitai i le Atua. E i ai taimi o te nofo ai ma mafaufau i se filifiliga ua ou faia, ou te mafaufau i le Atua po o sao. Ae pei lava e i ai taimi a ou iloa e le o aveesea le mea ma lou loto, pei lava ua ou iloa ua ou faia se faaiuga sese i luma o le Atua. Ona e manao le Atua e taitai i tatou. O le faamoemoe i le Atua ma Lona faamaoni, aua ne i o tatou manatu māmā i ai. O augatupulaga taitasi uma lava, tagata taitoatasi, e tatau ona tuuina atu o latou ola i le Atua. Tatou, ia avea i tatou se Ekalesia, e te ofoina atu lava e oe lou ola i le Atua. Mea lea e faigata ai ia au ona faia ni tofiga, e ese faiga faalelalolagi la e folo ai Ekalesia. Amene. Ne i te ua e faapea ia mea ese lava le matou Ekalesia e le faaauua ni tiakono. Leai, a e iloa lava ola i le Atua, o oe lava le tiakono a le Atua. Ola faapaiaina i luma o le Atua. Aua foi e le tau tofia oe, aua e i ai taimi na fai ai i totonu o le Ekalesia le mea lea, a e alu i Samoa, ua tufa mai ia mea o card foi ia i tagata. Ae failauga e te alu ma lau card i Samoa, pe te faifeau foi. Na e alu atu loa lea tuu i le isi faifeau la i Samoa le card, faalauga loa lea oe i le alu atu i Ekalesia. E le mafai ona e lauga pe a leai sau card e te alu mo ai. Le auso i le aiga o le Atua, e le faapena ona fai mea a le Atua. Pau lava le card e te alu mo ai, o le agaga o le Atua na ia oe, ma lou ola faapaiaina i luma o le Atua. E mafai e le tagata ona amio leaga ae lauga ona o le card. Amene. E le taitai tutusa mea a le Atua ma mea a le tagata. A o tatou i ai i lenei foi taeao ma le tatou sauni atu e tatou te malolo i nai nei vaiaso e lua, ia e manatua mea na faia e le Atua ia oe. Manatua. Ae i ai lou talitonuga e leai ma se mea leaga e faia e le Atua i se tagata. E ala ona leaga, ona oo le tagata pologa le tagata, ona o mea ua filifili e ia. Amene. Ae le faia e le Atua se mea leaga i se isi. O ia o le Atua alofa pei ona tatou faitau, le tusi na tatou faitauina. Praise God. Fai mai, ia e iloa foi o Ieova lou Atua, o le Atua lava ia, o le Atua faamaoni, o le na te tausi i le feagaiga atoa ma le alofa i e alolofa atu ia te ia, ma tauusiusi i ana poloaiga, e oo lava i le afe o tupulaga. Ia e iloa o le Atua o Ieova, o le Atua o Ieova, o le Atua lava ia. E leai se isi Atua. A i ai se mea e tosina ai lou loto ma e usiusitai ai ma oo ai ia oe tiga, o le Atua ese. E leai se isi Atua e tusa ma le Atua. O le faamalosi lena mo le tatou aiga. I le mataupu e 30 o le Teutonome, na ua uma ona toe tusia e Mose le Tulafono ma tuuina atu ia Iosua, auā lea na sosoo. I le fuaiupu e 19 o le Teutonome na e 30, la e faapea ai le tala a Mose, ou te valaau i le lagi ma le lalolagi e fai ma molimau ia te outou. Ua ou tuuina atu i outou luma le oti, le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia. E le mafai ona e filifili pe afai e kasi lava le mea aua e sau lava e tagofi e fili leaga ua leai se isi mea e te filifili ai. Ae lua mea, ae tasi lava le mea e te filifilia. Fai mai lea, na e toe faapea ai Mose, ou te fai atu la ia outou, ia outou filifili i le lelei, i le ola, ina ia ola ai oe atoa ma a outou fanau. O le tatou filifiliga na e tatau ona e savali ai ma tatou savavali ai. Amene. Le gata ina tatou ola ai ma tatou amio ai, ae folo atu ai foi ma tatou fanau. Aisea? Ina ia tatou maua le ola e faavavau o saunia e le Atua mo i tatou. Ua lava ia upu, faaopoopo i tautinoga ia na fai, ma le pese foi a le tausi ia Faiumu. A ua nofonofo ma mafaufau faapea, faapea ia tala atu, a i ai nisi se o fegika. Ia, ou te iloa si ou afine pau a o ngā uiga fia malie. O la e foi ai na ke le iloa foi ia, no mai aso se la iloa fegika. Ae, e tāua ia, e tāua, manatua. Te iloa e isi taimi e le gagana ai le tagata ae gagana mai ou loimata pe a e manatua mea na faia e le Atua ia oe. E leai ma se isi malosiaga e toe toso ese ai lou loto mai le Atua, pe a e malamalama i le Atua ma mea na fai e le Atua ia oe. Amene. Leaga o oe o le tagata e molimauina atu ai i isi tagata mea na faia e le Atua. O Isaraelu sa faasa e le Atua ona mafuta faatasi ma isi tagata. E mafuta na o Isaraelu o tagata ua latou iloa le Atua, ua malamalama i le Atua. E faapena foi ia te i tatou. Tatou fiafia faatasi i luma o le Atua, o fea la e alu i ai lenei foi Kerisimasi? Manatua, manatua le Atua. Manatua le Atua i mea uma tatou te faia. E te iloa ea o lau auaunaga ma mea e te faia, o lau amio, o le viiga lena o le Atua. E te le tautū ma e sio lima ma e pese i le Atua, a o lou olaga e te savalia ai faatonuga a le Atua ma e usitai i le Atua, o lau tapuaiga lena i le Atua, o lau viiga lena i le Atua. Ina ia aua ne i viia i tatou, ae viia le Atua ona o tatou olaga ua fesuiaina e le Atua. Le aiga pele, manatua le Atua. Lea lua vaiaso o le a tatou valavala ai. Manatua mea na ia faia ia oe. Ia tatou manatua uma o mea na faia e le Atua, o mea e faamau i o tatou loto, e taulai ai tatou vaai, e tupu ai lo tatou ola faafetai, e tupu ai mafutaga lelei a le tatou aiga ma isi tagata, e te alofa ai foi so o se tagata i tua atu o i. Amene. Ae silasila ana lelei tatou mafutaga, e le femasalosaloai, e le toe i ai ni faamatalaga e mapuna ai totonu o tatou mafutaga, pe a e iloa o le Atua, o le Atua lava ia, o le Atua e silisili ese lona lelei. O lona lelei, ua tatou lelei ai. Faatali e pei o le tautinoga a Pati, ana leai le Atua. Ia, manu faapenei foi po o le fea la e... E faapena foi lou au lagona. Ana leai le Atua. Manu e, ia, o ai nana iloa pe a faapea e le liliu le Atua po penei ua oti. Ae faafetai o le liliu le Atua e oti ai lou olaga tuai, ae ola ai lou olaga fou. E te ola ai le olaga e viia ai le Atua, ma e fai ai na o mea e finagalo ai le Atua. Faamanuia le Atua tatou aiga, tatou manatua le Atua, ofo atu o tatou ola, tatou te auauna i le Atua. Faafetai i e o aoaoa fanau, o ala foi e i ai totonu o le tusi lenei, le tala a Mose na fai ia Isaraelu, mea ia na fai mai i le Atua ma mea ia ua outou iloa mai le Atua, ia outou aoao soo ai ia outou fanau. Ina ia mafai ai ona faalagolago e le gata o matua a o fanau, e faalagolago lava i le Atua. Fai mai tala i le tusi foi lea Faataoto, ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e ia lava o ou ala. Faamanuia le Atua i tatou aiga ona o Iesu. Aleluia.